كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Аби Мухаммад ар-Разамари рагьимагьуллагь айта: «إذا جمعت المال فأنت وكيل», — деген. Сен дюньяны малын жыйсанг деген, болуп тура акъчанг, кёп болуп, кёп болуп тура гьар этеген ишлеринг. Сен вакилсен шогъар деген. Сен ону еси тюгюлсен. Вакил не затдыр? Мен сагъа беремен, палан затны алып барып, палан адамгъа етишдир деп. О зат меники. Сен вакилсен, тапшурдум сагъа шону етишдирмеге бириси ерине. Аллагьу Таала берген малны вакилисен. Ону еси ёкъ. Еси болуп боламы? Гёз юмдунг, бары да къала, яшларынг пайлап, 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 патап болуп къала. Бири-бирине душман да болуп да къала артда. О малны пайлайбыз деп. Тюгюл, бири-бирине пайлайбыз деп, нечакъы кёп эркин топуракъларынг болгъан буса, эркин ерлеринг болгъан, эркин тюкенлеринг болгъан буса, шолар кёп болгъанча эришивге кёп зат бола. Амма шо зат бир де болмай къалса, не бола? Олай басдыра, басдыра деп, басдырып, гьали энди оьз башыбызгъа биз этмесек болмай деп. Озокъда, дюньяны малы гьар заман шолай сёз болмай къалмай. Гьа, о саялы вакилсен дей. Сен ону булан оьктем болмай. «وإذا أعطيته», сен шо вакил болгъан затны алып барып биревге етишдирсенг дей. Гьали сен бу ерде расул болдунг дей. Расул не затдыр? Пайхаммаргъа айта посланник, а бу ерде расул деп айта элчи. Вакил эдинг, сагъа бергенде сен вакил эдинг шону етишдирмеге, алып барып етишдиргенде сен элчи болдунг гьали. Ерине етишдирдинг, биревге садагъа этдинг. «فالوكيل», сен вакил бар болгъан заманда сагъа берген не дей, хыянатлыкъ этме дей. 1000 манат берген эдим, 1000 манатдан 100 манатын тайдырып алып барма онда. Яни, масала, закат чыкъма тарыкъ, тийишли кюйде чыгъар. Сен хыянатлыкъ этме. А расулсан чы гьали, энди етишдирегенде огъар да дей, беклеме дей. Беклеп боламысан дей, о сеники тюгюл изначально дей. Аллагь берген зат, етишдирдинг дей. Вакил адам хыянатлыкъ этме тюшмей. Элчи болгъан сонг дей, сен етишдиреген адам болгъан сонг, онда сен беклеме тюшмей дей, о сеники тюгюл дей, беклемеге огъар. Мен булай этдим, мен олай этдим, тутуп гёзюн чыгъарып береген бола чы. Биревге бир аздан яхшылыкъ этип къойгъан эди, ону айта битдирип болмай тура. Ой, о нана гетди бары зат, зая болду. Неге тюгюл эсе, шо адам неге беклей? Оьзюм этгенмен деп гёре шону. Аллагь берген затны, мен бирев берген затны етишдирсем, мен барып беклеп боламанмы? Э, сен берип турмайсан чы. Путин берген дей, масала, пенсия бир зат болса. Пенсияланы уьлешеген къатын, гьар ай сагъа 10 000 манат берип тураман, 20 000 манат берип тураман десе, я, уьюнг башдан гетгенмисен сен. Путин йиберген затны етишдиргенсен дейсен. Гьакъыкъатда Аллагь йиберген зат барысы да. О саялы сен беклеп болмайсан, сеники тюгюл. Муна шолай ойлашса, этеген затынгны этген сонг, гьар адам ойлашса, билсе оьзю элчи экенин, оьзю Аллагьны малына берген вакил экенин билсе, шо адам шону булан оьктем де болмажакъ, беклеме де беклемежек. Шолай болгъан заманда Аллагь берген малны деген инсан къызгъанч болуп, биревге де бермей де къоймасын, Аллагь буюргъан кюйде берсин, Аллагь буюргъан кюйде берме тарыкъ тюгюл ерде берме де бермесин. Бола чы бир-бир берген затны яман якъгъа къоллайгъан адам бола. Къарап, гьали закатны беремисен де, садагъангны беремисен де, биревге кёмек этемисен де, къарама тарыкъсан. Мен шогъар акъча берсем, шу ичип, саягъа айланып, яман юрюймюсе, берме огъар. Бер бир ерде гьалал адамгъа, семьясы бар адамгъа, таза юрюйген адамгъа. О саялы бермей сакълайгъанда да билме тарыкъсан кимге бермейгенни. Тиламчыгъа бош къойма деген заманда бары да тиламчылагъа береген зат тюгюл. Алкачлар бола. 100 манат тутса да, барып шону алып иче. Огъар берме. Садагъа да шолаймы? Садагъа да не башгъа? Садагъаны да яман адамгъа, яман юрюйген адамгъа бермейсен. Гьали дагъы да ажайып сёзлерден имам Шафии рагьимагьуллагь айтгъан: «أظلم الظالمين لنفسه من تواضع لمن لا يكرمه», – деген. Лап да бек оьзю-оьзюню инжитеген адам, оьзю-оьзюне зулму этеген адам, оьзю-оьзюню къыйнайгъан адам кимдир деген. Оьзюне абур этмейген адамгъа оьзю абур этип айлана. Сени сан этмей, сени пешемей, Сени сюймей. Сонг барып, муну балагъына гирме айланасан. Огъар уллу дюньяны абурун этесен. Этесен ишде, оьзюнг этемен деп этесен. Юрегинг, сен оьз-оьзюнгню къыйнайсан сен. Я, шу оьз-оьзюне зулму этеген адам. Не этесен, огъар тёбен тутуп оьз-оьзюнгню, тёбен тут Аллагьгъа, тёбен тут бир таза адамгъа, тёбен тут оьз-оьзюнгню сени сюеген адамгъа, сен дагъы да бек тёбен бол. Расулуллагь нечик эди? Саллаллагьу алайгьи ва саллам, гелген адамгъа оьзюню тёшегин бере эди олтурмагъа. О адам тебере эди къайтарып. Къайтарма къайтарып, огъар тебере эди, алайгьиссалату вассалам. Гьатта къоймады олтурмаса. Тёбен боласан, тёбен болгъан адамгъа. ورغب في مودة من لا ينفعه. Биревню бир гючден сюйме къарай. Оьзюне бир де пайдасы тиймейген адам. Масала, гьали бола чы бир боецлер, уллу известный ябушагъанлар. Я, сююп олай болеть эте болса, я, аявум, сен о ким экенинг де билмей, къайда къалгъанынг да билмей. Гёрсе, сени булан сёйлеме де сёйлемей. Валлагь, бетде бакъдырмай деп сагъа. Муна бар эди, муна арабызда бириси, шолай бир боецни гёрюп, случайно гёрюп, троллейбусный кольцону янында айта тура эди, эсимде ёкъ, къайсы. Я, сурат чыгъарайым деп айтды. Этмишим ёкъ деп айтды. Ондан кёп сююнюп, ону янына баргъан, делать иши ёкъ деп айтды. Муна, олар о публикада жей, публикада сёйлей. Гьакъыкъатда олай адамлар уллулукъгъа, абургъа уьйренген адамлар сени, мени пешемей бар. Не десе, ону сюймек учун гьаракат эт. Сюй Аллагьны, сюй Пайхаммарны, сюй сагъа яхшылыкъ этген адамны. وقبل مدح من لا يعرفه, дей. Бирдагъы оьз-оьзюне бек зулму этеген адам, дей. Оьзюню бир де танымайгъан адам, вау, макътап, зор сёзлер айтып къойду. Ону къабул этип, оьзю де мен уллу золотой, святой адамман деп эсине геле къала. Адам о, гьали бола чы, ютубда бир насигьатынг бола, бир арив, яда бир арив сёйлей, яда бир ерге бардынг, сени танып да битмеген о адам. Я, зор макътай, а сен де тав чагъа болдунг. Сени танымай олар. Сен сени таныйсан чы оьз-оьзюнгню. Сени танымайгъанлар сени макътагъанда ончакъы сююнмес. Олар сени гьакъыкъатынгны таный буса, балики сагъа салам да бермес эди. Шолай инсан гёрюнюшге, затгъа алданмасын деп айта. Алданагъан адам оьз-оьзюне зулму эте дей. Неге эте зулму? Юрегине уллулукъ геле, мен тюз адам экенмен деп эсине гелеген бола. Ону булан шайтанны къолуна барып, шарик йимик, шайтан муну юреги булан ойнай. Аллагь сакъласын, я Аллагь, шулай алданагъанлардан болмакъдан.